de Emelec, Marcos Mondaini, está de acuerdo con la propuesta. Creo que si hablamos de 6 equipos sería en lo personal, creo que mejoraría la calidad. En tanto, el técnico de Aucas, Luis Soler, en redes sociales, expresó su rechazo al proyecto de aumentar el número de clubes en primera división. En los próximos días, el Consejo de Presidentes de la Liga Profesional tomará una decisión al respecto. Técnico Guillermo Almada de Barcelona fue suspendido una fecha por la Comisión Disciplinaria de Fútbol. Del Ecuafútbol. El estratega uruguayo fue expulsado por el árbitro Vinicio Espinel en el partido entre Deportivo Cuenca y Barcelona. Además, Almada ha recibido una multa de $200. Y el defensa uruguayo de Liga de Quito, Horacio Salaverry, será operado y estará fuera de las canchas por 2 meses. El zaguero central será sometido a una artroscopía en la rodilla, según informó el cuerpo médico del conjunto universitario. Su reemplazo continuaría siendo el argentino Hernán Pellerano. Pero les contamos que la Confederación Sudamericana de Fútbol resolvió que la final de la Copa Libertadores 2019 se juegue con un único partido, cuya sede será la ciudad de Santiago de Chile. También se decidió que la final de la Copa Sudamericana del próximo año se realice en la ciudad de Lima. El organismo calificó ambas resoluciones como históricas. Y atención con lo que les contamos ahora. El Liverpool de Inglaterra denunció a su jugador, el egipcio Mohamed Salah, a la policía por utilizar el teléfono celular mientras conducía, tal y como se deduce de las imágenes captadas y publicadas en redes sociales. El club de Anfield tuvo conocimiento de los hechos debido a la difusión de un video que fue captado por un hincha que intentó pedir un autógrafo a Salah.